Hello, hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen. Tuzan lei zongah a thar in Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in nan cungah tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinhzia thiam lomi hna dinhzia thiamnak hmu law taksa dam lomi hna nih taksa damnak hmu ṭhan ko. Nan pawcawm nan kawlhawlnak cio ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia thiam i a hmuh zia thiam i a hman zia le a tinco zia thiammi family pumpak cio si ko tiah Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Thinlung thar thlarau thar nei duhmi hna nih a thar nei ko u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a ka khamhtu a thihnak ka thi ṭhan i a tho ṭhan ka tho ṭhan ve tiah zum bal lomi hna nih zum ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen. Glory to God. Tuzan lei hi kannih Canada ram in kan Saturday April ninga zanlei nazi pakhat le minute 45 a rak tling cuahmah. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei zong amah kan Pathian kong part 9 chimnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei kan chim dingmi hi The First and the Last, Alpha and Omega, beginning and the end ka si tiah Pathian nih ai ti. A hramthok le a hmasa bik ka si tiah ai ti. Le cucu a hramthok le donghnak ka si ti cu zei khi dah sullam an si hnga ti. Cucu cu Bible study tikah a konglam study tikah tu a part 9 ah part kua ka van phakmi cu a thil a sermi ah hin nikhat ni na sermi, ni hnih ni na sermi in ni ruk ni tiang minung nang le keimah a kan ser i complete a si tiang bak ah hin a thil sernak vialte ah hin alpha le omega a sinak, the first and the last a sinak, a hramthok le donghnak a sinak hi a hlang bik i mah hi ka pemh bak ah hin kai thlenmi tam tuk. Cui ka hmuhmi cu kan Pathian thil a sermi vialte hi nikhatnak a sermi hi nihnih ni a ser lai mi ca a ser. Nihnih ni a sermi hi nithumnak a ser lai mi ca a ser. Nili ni a sermi hi ninganak a ser lai mi ca a ser. Niruknak a hnu bik nangmah le keimah kan ser dingmi ca hin nikhat le niruk ni vialte a sermi hi ser dih an si ti hi fiang. Le chim duhmi cu a ser hlan ah thil a sermi vialte hlan ah a ruah hmasat, a tuak hmasat, idea a chuah hmasat. Cu a idea chuah hnu ahcun a dih. Cu a dih hnu ahcun a ot. Cucaah Alpha le Omega ka si, a hramthok donghnak ka si tiah Pathian nih ai timi hi anih cu thil a tuah te khan a ruah hmasa le cu a ruah hnu cun a dih hnu ah a ruahmi kha a dih cu hnu cun a ot i a lim. Complete bak in a lim. Le cu cu a biapi taktak. Thil kan tuahmi kip ah khan kan tuah hlan ah kan ruah ta hmasat hau, idea kan chuah ta hau. Businessman kan si duh ahcun kan businessman sinak dingah idea pakhat pakhat kan tuah ta hau, kan ruah ta hau. Kan zoh dingmi thil kha kan zoh hlan ah kan ruah ta hau. Thil ṭha an si maw, thil chia an si maw, ka mit a ka hrawk ding si maw ti. Kan kalnak ding hmun tiang khan ka kalnak ding hmun hi zei bantuk hmun dah a si ti. Cun kan kalnak ding hmun kan theih tikah tinhmi nei tein kan kal tikah ralring tein kan kal. Cucaah kan zohmi, kan tuahmi, kan chim ding tiang khan ruah ta hmasat ka hau. Cucu cu kan Pathian a sining. Thil a dih hlan ah a ruah hmasat ta i a dih le cu hnu cun a ot. Le cucu cu tu hi nikhat ni in niruk ni tiang a sermi ah hin Alpha le Omega a sinak kha lang i niruknak i a sermi nangmah le keimah kong kha tuzan lei caan ah Alpha le Omega ka si a timi ah nangmah kan ser nangmah le keimah kan sermi hi omega ka si a tinak kha a phi kan kawl hna la ma cu kan kawl hna la ti i pakhatnak kan statement pahra ka van ṭial i part nai i kan zoh dingmi ah pakhatnak a zuangmi va va nih a zuangmi va khi a ser hna hlan bak ah an zuannak ding thli a serpiak hna a serpiak hmasat hna. Cucucu Alpha le Omega sinak ka nolh rih lai. Va a ser hlan ah an zuan te nak ding thli a serpiak hna hmasat hna. Mah cucu pakhatnak, pahnihnak, nga ti chung ummi saram vialte khi a ser hna lam bak ah an umnak ding ti a serpiak hna hmasat hna. Ka nolh rih lai. Cucucu Alpha le Omega ka si a tinak. Nga le ti chung ummi ka ser hna lai ti hlam bak ah khan an umnak ding kha a tuak piak hmasat hna, a ruah piak hmasat hna i a lim i cu hnu ahcun a ser hna, a chiah hna. Pathumnak cucu Alpha le Omega ka si tinak. Pathumnak nunnak a ngeimi caah ti minung nunnak a neimi thingkung saram pawl vialte a ser hna hlan ah hin an dawp ding thli oxygen le ti bak hi a serpiak hna hmasat hna. Atu sernak khi zoh law Genesis biathlam tiang khi study tuah tikah ti a sernak um bak lo. A um cia automatic bak an um. Cucaah ti hi saram nih thingkung nih a nungmi vialte nih kan her dih tinak a si. Cun thli kan timi oxygen hi ti thli hi a sernak um lo automatic bakin kan herh dih caah um cia ti hi fiang. Cucaah ti le oxygen hi a sernak um lo e. A thilnung vialte nih oxygen kan dawp khawhnak dingah ti in kan i ṭawl khawhnak ding kan taksa a thian khawhnak ding ti le oxygen a ser cia ti piang. Cucu alpha le omega a hramthok le donghnak ka si tinak. Palinak, nikhat ni a sermi thil hi nihnih ni caah nihnih ni a sermi nithum ni caah ka ti kha. Nikhat ni niruk ni tiang a sermi vialte a donghnak i a sermi nangmah le keimah ca bak a ser dih hna. Cucucu minung a ser hlan ah kan herhmi vialte tirawl kha a ruat a ruat i minung nih rawl a herh te la, minung nih thengte herh te la, minung nih ti herh te la, minung nih saṭil herh te hna la, minung nih fimnak an herh te la ti, minung nih a zaw khomi cu zawtnak an zaw te lai caah damnak a serpiak. Minung hi khamh an hau te lai caah ti caah hin khamhnak a kan serpiak cia. Cucaah niruk ni minung nangmah le keimah kan ser hlan zeizong vialte hi a kan timhlamhpiak dih cang. Cucucu Alpha le Omega ka si a ti i part nai i nangmah le keimah a kan dihpiak cianak kan herhmi vialte kan chiahpiaknak kong hi tuzan lei kan kal dingmi si lai. Pa ruknak cu a sermi cu nikhat ni in niruk ni tiang a sermi vialte cu minung caah a ser i a um ciami chung in a ser dih hna. A mak taktak Pathian thil sermi hi pakhat hmanh anih caah cun a tharmi an um lo. Nangmah le keimah ca lawng ah thil thar an si. Anih caah cun thil thar pakhat hmanh um lo. Zeicah Pathian a si i a pennak i vancung khua kan a neih dih. Original an neih dih. Mah cu pawl cu a auh hna i nangmah le keimah caah decoration a tuah dihmi an si ti hi a fiang. Paruknak, mah cu a sermi nikhat ni in nirukmi karlak ahcun paruknak hi but God command Adam do not eat the fruit ti. Uknak nawl a kan pek dih i cu a kan pekmi chungah cu command pakhat tuah lo dingmi rule pakhat kan chiahpiak cu cucu thingthei a laifang hin na ei bak la lo a ti. Part 8 ah khan tampi ka chim cang. Cucaah a sermi nikhat ni a sermi vialte han a kan selh lomi thil pakhat um le cucu thingthei ei lo ding. Pa tei ah ka chim cang ka nolh rih lai a biapi tuk. Dum laifang i ummi thingthei kha ei bak hlah ti. Rian na ṭuanmi vialte damnak an pek na ṭuanmi vialte chung cheuhra cheukhat te kha ei bak hlah ti. Keimah sinah ka pe ti. Keimah sin ka pe timi cu kan Pathian sin pek theng ka si lo. Pathian sin pek timi cu bawmh a herhmi, a harsami nungak excuse me, ngakṭah nuhmei hna bawmh te biakinn i na cheuhra cheukhat va pek theng kha zakhat ah zakhat a ti duhmi si lo. Tawng bak hlah cheuhra cheukhat hi cu keimah ca ka pe ti keimah ca pe timi cu bawmh a herhnak paoh pek kha si ko. Asinain member kan neih caah membership kan si caah kan chat te ah khan kan cheuhra cheukhat cu kan pek hau. Kha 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 dum lai fangah ei bak lo ding mi kan timi Cun nungak tlangval karlak ah nungak neih ding, tlangval neih ding. Kan laifang i ummi thil kha na nungak na ṭhit hlan ah pek lo ding. Na laifang dum laifang i a khomi Pathian nan pekmi kha va na neih hlan ah na tlangval kha pek lo ding. Cu suallam cu living together um lo ding. Nu le va i um hlan ah sex tuah lo ding a fiang tuk. Cucucu pa ta i ka chimmi ka van nolh ta. Nikhat ni ruk ni a sermi vialte kanmah uk ding kanmah caah ser na tein comment pakhat te a kan tuah piakmi cu fruit kha ei bak hlah ti nu le va nungak tlangval ah Khrihfabu ah rianṭuan man kan hmuhmi kan cheuhra cheukhat kan thawhlawm kha pawl kha cheukhat kha pek bak ding. Khattelei chim cun kan caan zong hi nazi pariat rian kan ṭuan rawl ei caan a dangdang kan kal i kha ah khan nazi 12 i cheukhat te nazi pahnih maw nazi pahnih le cheu te kha thlacam caan thangṭhat caan Bible rel caan hei ti bantuk kha ti Pathian he hawikomhnak tu a caan ah khan cheukhat te a laifang kha ei bak hlah kan timi si. Pasarihnak minung a ser hlan ah an umnak an ei ding a ser hmasa cang. Ka chim lengmang pa tuan in pa tei karlak ah lamkaltu ek 17 24 in 26 na rel ahcun Pathian nih mipa pakhat chung bakin vawleicung ummi vialte a ser dih hna i an umnak ding hmun, an umnak khua ding vialte kha a serpiak cia cang hna ti mah hi atu i kan tlangtar tanglei kan kal dingmi a biapi taktakmi a van bawmtu ah Genesis a ngan pahnih panga paruk vawlei cungah ruah a surter rih lo. Nikhat ni in niruk ni karlak a sermi vialte kha ready nan um dih ruah a surter rih lo. Zeicah an i ruknak i a sermi a hnu bik i sermi nangmah le keimah kha ser kan si rih lo ruangah ruah a surter rih lo. Rianṭuantu an um rih lo ruangah ruah a surter lo i theipar thingkung an kho lo i a theipar an chuak rih lo ti. Cu suallam cu theipar a eitu ding khan um lo. Theipar a zohkhenhtu ding khan um lo, ruah a surter rih lo. A stop rih, a hawl rih kan Pathian nih. Cucaah a sermi vialte lan nangmah le keimah hi kan biapi taktak. Nangmah le keimah ser hlan han ruah a surter rih lo. Kha khatalei chim ahcun ka zaw hin pariatnak ah ti Joseph kha Egypt ram ah a tlak thlah chung mangṭam a tlung te la ti kan Pathian na theih caah Joseph kha sal ah a zuarter a rak thlah chung kha Kanaan ram i ummi Kanaan ram khuaileti le cawhnuk i a luanmi nak ram kal ding ah khan Israel mi kha chuah a timh hna tikah ka kha ram kha Kanaan ram kha a timhpiak cia hna. Cucu cu Alpha le Omega sinak kan ram a sifak tuk i kanmah kal tenak dingah Malaysia khi thluachuahnak a rak pek. Kanmah kal khawh hlan cu Malaysia ah khin ruah a surter lo, a thluachuah a hawl rih. Zeicahtiah nangmah le keimah kan kal rih lo. Kal ding kan si tikah Malaysia kha thluachuah a pek i nangmah le kal ding kan si ruangah cu ahcun kan pawcawmnak dingah ka khin Malaysia tampi kan kal. India ah dornak kan kal. Kan ram hi a sifak te la, ral an tho te la ti theih caah kan Pathian nih US ah a kan kuat cia, Malaysia a kan kuat cia, Canada a kan kuat cia, Australia a kan kuat cia, Europe ah a kan kuat cia. Cucucu kan Pathian nih Alpha le Omega ka si, a ram thok le donghnak ka si, a ti lengmang mi cu si. Thil kha a hmuh dih cia ruangah thil kha a rak tuah cia dih hna. Kha tuzat tuzat lei kan kal dingmi part 9 cu na chuah hlan in na tuanbia he lim cang. Na chuah hlan ka chuah hlan in kan si dingmi vialte khua kan khan piak dih cang. Example kei hi ka chuah hlan ah worshipper si te ding in rak ka timlam piak cang i worshipper pakhat ah tu chun ni tiang guitar he kum 16 kum cang. Culawng si ma si lo songwriter ding a hla ṭialtu ding ah ka chuah hlan ah rak ka timhlamh cang le cucu atu hi ka rak si taktak. Culawng si ma si lo kan Pathian nih ministry dir i a bia phuang dingah a rak ka timhlamh i a rak ka thim cang ka nu pawchung ka rak chuah hlan ah cucu Isaiah nih chimmi le tu hi ka rak tling. Culawng si ma si lo cauk ka chuah rih lai. Cauk chuah ding ah tu hi ka chuah hlan in a rak ka thim cang. Cucucu hi vialte ka van theih tikah ka zohmi kai thleng, ka eimi kai thleng, ka thilruk kai thleng, ka kalnak ding hmunhma ni thleng. Khattelei cu born to do kan timi te nun chan a kan ser hnawh chan kan fem kan tuah dingmi a kan lim piak cangmi kan van i fian tikah khuaruahmi an i thleng i kan zohmi an i dei kan din ei tiang an i thleng i kan chimmi tiang an i thleng i kan kalnak tiang an i thleng. Cucu khatalei chim cu thinlung thar thlarau thar neih timi cu a hlan ah sport bawlung chi ka duh tuk ka duh ti lo ka thinlung ai thleng. A hlan ah video chia zoh ka hmang tuk ka thinlung ka ruahmi ai thleng ka zoh ti lo kha kha pawl kha tuzan lei zongah hram thok ah ti thluachuah peknak ka van hman kha thinlung thar thlarau thar neih a duhmi hna na nei ko. Cucu thinlung thar thlarau thar neih timi cu an ser hnawh chan nai theih tikah khan zohmi hna kha i thlen i tinhmi hna kha i thlen i eimi hna kha i thlen an si. Cucaah nai fian taktak hau sernak he a biapi tuk. An ser hnawh chan na theih tikah kha pawl vialte kha an in thlen la. Cucu vision, dream Pathian nih pek timi cu si su. Joseph sin a pekmi bantuk kha. Cucaah na story hi kan Pathian na chuah hlan a lim cang. A kan lim cang. Cucu Alpha le Omega ka si tinak. A thil sermi vialte kha a ser hna hlan ah a ruah i a lim cang. A lim hnu ah a ot. Te okay ka han kan kal hna lai. Pathian kong about part 9 kan zoh ding mi cu Alpha le Omega hramthok le donghnak ka si ti cu sual lam cu Genesis a ngan pakhat in 31 tiang a sermi vialte ah hin Alpha le Omega a sinak hi zakhat ah zakhat bak in lang khawh a si. Cucu a hmasa bik le a hramthok bik ka si ai ti tikah pahnihnak zawn te ah hin kaa tawt ka ti, kaa ting ka ti, an idea ka ti. A idea bakin a ser hna hlan idea chuah ta i cuticun a um ciami chung bak khan a ser hna. A lim hnu ah aw ti a ser. Pathumnak hi God finite ka ti a dih. A ruahmi kha a dih. A rua a ru la tin sila tin sila ti a um ciami ka ula ting ka tuah la la a dih. Cu a dih hnu ah cun a ot God began. God began te a ot. Cu a van ot bak ah cun zeidah ot panga nak he God says a chim. A van i khatmi cu God call a auh a chim. Pasarihnak God command. Kha panganak le paruknak le pasarihnak khi ai khat lo natein ai pehtlai dihmi an si. A um ciami kha a chim i a hong lang. A um ciami kha a auh i a hong chuak. A um ciami kha a comment i an hong lang, an hong tling, an hong phan, an hong si. Ka nolh rih lai. A um ciami vialte, a ruah ciami vialte, a ruah a ruah i a dih cangmi kha a ot tikah zeitindah a ot? A chim, a auh. Nawl a pek le cuticun an hong tling, an hong chuak, an hong phan in an hong si thluahmah ko sermi vialte kha. A mak tuk cu hnu ahcun pariatnak create ka ti i create timi a sermi ah khan God make thil kha a tuah. A um ciami chung God form ka ti. A um ciami chung khan a bilh hna, a form hna. Minu a sernak siah, mipa a sernak siah tlak bak khan ai lak i a ser hna. Saram hna zong a tlak in vawlei in a ser hna. Ti chung ummi saram hna khi vawlei chung, ti chung i ummi vawlei Ti a hnawnmi bak khin nga le vei pawl zong ti chung ummi khi ser hna. A tanglei kan van rel te lai. Cucaah a um ciami lawng te chung bak khin ka ser hna la ti a tuak i cucu a ot i a dih dih ko hna. I cucu kei hi kai fiang i sernak hi atu album ka tuahmi hla fung 30 ka chuah cuahmah mi hi hla fung khat i var kha next song ah mah kha um ciami ka lak. A pahnihnak hla bridge ka bilmi bridge tlang khat kha var ka hman le ka lak. Cuticun hla fung khat kha a um ciami pakhat ka ṭial chuahmah mi khan an ra lengmang. Hakha fung 14 ka ṭialmi kha ka van translate le a um ciami Hakha hla ka van translate le Falam in ka chuah. Falam le Hakha um ciami kha ka van lak ṭhan i Kawl in ka chuah. Kha tekhan a um ciami chungin kan Pathian thil sermi a si i kannih zong nih hin kan neih ciami kan tangka, kan neih ciami kan fale hna ti ka idea kan neihmi chung hin minung hi Pathian nih thluachuah pek a kan duh. Part 8 zong ka chim, part 7 zong ka chim cang kha. Kan Pathian nih miracle a tuahmi vialte sernak lawng si lo. Miracle vialte a tuahmi vialte hi a um ciami chung lawng tein miracle a tuah dih. A um lomi a umter khawh natein legal tein miracle zong kha a tuah. Kha atu hi hla fung 30 album ka van tuah i Falam Hakha in Kawl in rak chuak thluahmah te fung zeizat dek a chuak te la. A um ciami chung ka tuah dih. Hla thar ka ṭial dingmi music tumter hau ti lo. Ka hla atu ka tuah cuahmah fung tawm sum chungin ka drum ka duh bo keimah ten kai create la. A lead an tum ciami keimah ten kai create la takhan hla ka ṭial cang la. Music band kha tangka phalh in tuah an hau ti lo. It's amazing. Kha cucaah na kut i a um ciami kha Pathian nih an ser bak khan na chung a bilh dih. Si khawhnak ding a bilh dih. Si duhnak ding mi idea na neih khawhnak ding zong kha a chiah dih. Kha bak kha Mirang nih phul lo ti. Kha bak kawl la van chuah la ta khan nung. Zeicah na na hmailei kan future Pathian a kan ser tak a kan lim dih cang. A kan serpiak cia dih cang. Cu a kan serpiak ciami cu kan kawl i kan hman i kan cawn hna i takhan amah bantuk i thil ser kho ve ding kan si kho. Kha a tanglei hin pahranak God bless. Sermi vialte thluachuah a pek dih hna. A ser dih hna bakin minung in niruk in tiang thluachuah pek dihmi an si. God car chiat a sermi zong an um. Zeidah chiat a sermi? Thingthei ei hlah u ti i eimi pawl kha chiat ser an si. Part 9 ah ka chim cang, part 8 ah ka chim cang kha. Thingthei an ei ruangah chiat a ser hna mi nu he mi pa he rul he ti chiat a serh hnu hna tiin vawlei a ṭawl. Pa tei ah ka chim cang kha. Earthquake te hna, lihninh te hna chuahnak kha zei ah minung kan sual ruangah tuah hlah u timi kan tuah ruangah a nawl kan neih lo ruangah mei in a kan hrawh, ti in a kan hrawh, storm in a kan hrawh. A phunphun in vawlei harnak an pek, zawtnak covid in kan pek. Kha vialte kha zei ruangah? Ei hlah timi kan ei ruangah. Hleinganak, hleihnihnak God presented ka ti, laksawng a pek. A dang ṭhan salia minu a serpiak mi pa sin a va pek kha God present ti na dang nih cun translate dang ah Mirang nih le laksawng ah mipa kha va pek. A tuah man zeihmanh um lo, laksawng bak khamhnak bantuk na pek ti cu God present ka timi. God sent, God took kha. Minung kha seri khoika dah a va ṭhial kha, a va lak i a va kuat khoi ah Eden dum ah zei tuah dingah rian ṭuan dingah. Mipa seri zei dingah rian ṭuan dingah. Kha hram thok ah ka van chim cang kha. Aw tangling kal te lai. God play. Kha thil kha replay zong a tuah. Eden dum kha khoika umnak, ho umnak si kan ti kha lan ka chim ciami a Satan rak umnak. Eden dum bak a ummi Pathian thangṭhatnak music vialte rak control i worship timi a rak tlaimi si. Vancungmi an doh i an kick out tikah mah cu ahcun ra a kan replay minung hi. Evi le Adam kha cuka Satan a ṭhawlnak hmun bak ca chiahnak zong kha hleilinak God replay ka tinak. Hleinganak God give thil kha a pe a kan pek. Zeidah kan pek minung kha zeidah kan pek kha uknak nawl a kan pek. A sermi vialte uknak nawl a kan pek. Cu kan ukmi ahcun thingthei a laifang ka ei hlah u kan ti tuna ka chim cang. And God say good. Cucaah a sermi vialte kan i khat ni niruk te a sermi ta zo di good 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 good. Kan Lai nih a lung aa lawm kan Pathian cu ai lawm a sermi cungah titi cucaah a sermi kha ṭha di a pek. Hleisarihnak Jesus finish. Jesus complete. Jesus finish. God complete. God finish ke ti an pahnih tein Pathian hi sernak vialte ka complete bak in a tuah i hleiriatnak hin God rest ke ti ai din. Jesuh zong kha nangmal keimah tlan tu vawlei ah ra i vailam cungah it is finished a ti i a thlarau kha a pa sinah a pe a thi. Khoi ah dai din thlan chung an i thumai din i a tho ṭhan. Kanmah ca a thi i kanmah ca a tho ṭhan. A thihnak kan thi i a thi a thawh ṭhannak kan tho ve. It is complete ti. I atu hi tu thla hi Good Friday kan hmang la ti tu thla hi hla zong ṭha taktak mi ka ṭial Falam e Hakha hi ka dih cang. Atu hi Kawl a rak chuak dengmang. Atu hi tu thla hi si ca tu thla hi Falam he Hakha he van thlah khawh ka van i zuam ṭha taktak. Jesuh na dih cang vailam ah. Is it finish a tinak pawl bridge he pre chorus he ka van bil le hla daw taktak te thaizing le kitu lei in rak chuak te la ti zong kha ka van chim. Cun thleikuanak khi kan Pathian cu a lung a fak, kan Pathian cu ai chir, regretted or grief a ti. Lai nih cun ai chir a sermi kha minung vawlei a chiah hna kha ai chir zei ruangah an ruahmi a ṭha ti lo. An khuaruahmi le an thinlung tuahmi kha ṭha ti lo ti cu ruang kha di i a ṭawlnak kha si te. Pakulnak do not eat fruit. A cung khan ka van chim cang. Cucaah ka zawn han a van bawmtu James dang an pahnih panga paruk ah hin vawlei cungah ruah a surter rih lo i ramkung thlaici a khohter rih lo. Zeicahtiah rian a ṭuantu ding an um rih lo. Asinain ti cu vawlei cungin a put i vawlei kha a hnonhter ti. Cucaah sernak Monday to Friday, Monday to Saturday a sermi vialte a ser ciami a fiang cu ti um cia, thli oxygen hi um cia. Cu ahcun cu ti um ciami cu ruah in vawlei a surter rih lo. Zeicah nangmah le keimah kan um rih lo. Tuan ah ka chim cang, Malaysia khi nangmah le keimah kan kal ding a si lawngah thluachuahnak a pek i cuka ahcun a kan kuat. Canada, US, Australia, Europe ti kha. Cucaah ka zawn ram te hna thluachuah a pek hi kanmah Laimi rat te ding caah thluachuah a rak pek ti khawh. Cucaah kan future, kan story vialte kan Pathian nih a lim dih cang. Cucu cu thei hna si. Na lungre thei hlah thaizing kong ah. Hmaizarh kar kong ah na lungre thei hlah. Hmaithla ca na lungre thei hlah. Hmaikum ca na lungre thei hlah. Kan Pathian nih na um cianak ding hi an timhlamh piak cang. An lim piak cang cu ah a kalmi na si. Cutu cu nangmah nih na theih hau cu. Hika zawn hin ek a ngan hlei sari 24 in 26 karlak ah hin from one man he make all nation that they should inhabit the world earth and he make out their appointed time in history and the boundary of their land ti. A hlan kan bakin mipa pakhat chung i a chuak te dingmi billion hlei sarih 18 kha an umnak ding khua, an umnak ding ram, an umnak ding hmunhma, an ei dingmi tiang bak khan a hlan kan in a khiah piak cia cang hna ti. Khatalei chim ahcun a lim pia ciak cang hna ti. Cucaah tuni kan kal dingmi Alpha le Omega a hramthok le donghnak a si ti ai ti duhmi cu kan si dingmi hi a lim cang. Kan tuah te dingmi hi a kan chiah piak cang. Atu ah mi tampi rianṭuannak ram ah kan um rian ka nei lo kan ti. Excuse kan tuah. Rianṭuan ding ah an ser cang ah rian an chiah piak cang. Kha rian lo ka um tiah a lungre theimi na nan lungre thei hlah u. Thaizing ah rian in auh hna lai. Hmaizarh ah rian in auh hna lai. Hmaithla ah rian in auh hna lai. Zei ruangah na chuah hlan ah na ṭuan dingmi rian an chiahpiak cang. Evi Adam a ser hlan ah a ṭuan dingmi Eden dum a chiah rian a chiahpiak cang. Cu ruangah a va chiah bak khan ṭuan dingah zohkhenh dingah kilveng ding bak ah khan mipa he a ser. Mipa pawl rian ṭuan ding ah sermi kan si he. Rian ka nei lo te hlah. Na thathut bia si kho men. Rian ka hmu lo te hlah. Rian a um na caah na kawl taktak lo, ṭuan na huam lo taktak ruangah a si. Kha rian ṭuan timi khan pawcawmnak rian tu ah khan ka chim te. Khrihfabu rian te hna, ram rian te hna, ramcah rian te hna, rian Pathian na kan chiahpiak dih. Cucaah rian a tlaimi uktu pawl, nawlngeitu pawl kha complain tuah lo ding. Complain tam tuk ruangah pa te ah ka chim cang kha Moses le Aaron an complain tuk hna caah kan Pathian thinhannak in mei hna an thah hna kha. Kan Pathian a duh lomi a thinhannak vawlei a hninhnak ai tel cu zai tuk. Cucaah rian a neimi Khrihfabu upa pawl kha complain tuah lo ding, zai hnawh lo ding ti. Kha ka zawn ah hin Genesis a ngan 28 a hmi hlei nga hin promise keeper ka ti philh lo ding kan tlangtar ah tuni ah kan bawmtu dingah Jacob sinah promise a pekmi Jacob min ah khan nangmah min kha van i chiah ve. Khuazeika na kalnak hmanh ah kan umpi lai i kan huhphenh zungzal lai. Kan chimhmi vialte ka tuah dih hlan ahcun nangmah cu kan kaltak lai lo tiah a ti. Kha. Hihi Alpha le Omega kan Pathian a sinak promise a kan pekmi ani cu lim lo bak a duh lo. Zei ruang dah promise a kan pek ngam? A tuak a tuak ca cia a sermi kha tihin si te la tin si te la a si caah a lim hnu ah a otmi a si caah amah nih a dih. Amah nih ot i amah nih dih. Amah nih a dih i amah nih ot. A ruahmi kha a dih i a ot ṭhan. Cu otmi cu amah nih dih. Cucaah kan chimhmi vialte ka tuah dih hlan cu nangmah cu kan kaltak la lo, kan limpi la ti zeicah promise kan pek ti. Kha. Wow. Oh, glory to God. Kan Pathian zeitluk in dah promise keeper a promise mi hi a kan tlaih. Sernak ah zeiti tu cu minung ka ser cang hna kanmah mui in lo la kanmah bantuk an si la ti cu promise cu kha bang nak kha a ser taktak la amah bantuk in amah bantuk in a ser i amah mui lo amah bantuk taktak in dawh a ser tak cu kha pa tuan in pa te karlak tam tuk a chim cang. Laimi tho an tho la Laimi i thla Pathian mui lo Pathian mui keng it in it cu cun tho Ralṭha tein tho, ralṭha tein kal, ralṭha tein chim, ralṭha tein dir. A hmaanmi dirpi. Promise hi kan Pathian amah nih a zul, amah nih ṭawan a la. Cucu Alpha le Omega ka si tinak. Ka zawn a cungah hin will bring you back to this land ti. A rak zamnak hmun i a nu le pa thluachuah pek cia ah khan kan kirpi ṭhan la ti kha. Atu ah khoika dah nan um cio? Sizung na umnak kha na donghnak si lo. Pathian nih na inn ah na family sinah an bring back ṭhan la an kirpi ṭhan khawh. Thong chung atu na umnak kha na donghnak si lo kha. Kan Pathian nih na hmailei an limpiak cang. Cucu vanchiatnak si lo, thongtlaknak si lo. Dam lo i sizung umnak kha na donghnak ah an chiahpiakmi si lo. Hope, ruahchannak, blessing ti thluachuahnak hmun ah an timhpiakmi si. Jeremiah 29 28 mas 11 ah a tang ka van rel te lai. Thong in an kirpi ṭhan lai, kan kirpi ṭhan lai ti promise. Sizung in kan kirpi ṭhan lai ti promise. Ral atu na tuk cuahmah nak khan Thantlang kan kirpi ṭhan lai ti promise. Malaysia na harsatnak khan khua kan kirpi ṭhan lai ti. Malaysia i har tuk rian na ṭuannak khan khoi ah ram ṭhatnak deuh kan kalpi ṭhan la, kan kuat ṭhan la. Nai ruahchanmi kha a dir rih lo keimah nih kan chiah caah ṭawan kan lak kan zohkhenh la ti kha chim duhmi si ko. Cucu Alpha le Omega hramthok le donghnak ka si tinak cu. Na story a dih cang. A dang kal rih lai, ka van peh rih la tam deuh in Alpha le Omega a hramthok le donghnak ka si ai timi. Zeiruangah let me repeat ka dih hlan ah ka ruah i ka ruahmi ka dih i cu ka dih hnu ah kawh ti ka dih. Cucu a donghnak le ram thok ram thok le donghnak ka si Pathian timi kha bantuk Pathian kha an um lo ti. Cucaah kha bantuk Pathian keimah lawnglawng cu bantuk Pathian a tuahmi cu ka si ti. Kha cucaah kan zohmi kan tuahmi te pawl hi ruah hmasat kan ruah hnu ah chim ding, kan ruah hnu ah tuah ding, kan ruah hnu ah kal ding. A kan hrawktu an si ma, kan thattu an si ma. Zu kha kan din lai ah ruah khuaruat te hna zu hna kan din hau i khuaruat bu tein kan kuak kan zu kha a kan thattu ding an si ma, kan taksa hrawktu ding an si ma, kan tangka a dihtertu an si maw ti lungfim te pafim nufim nusal pasal kan ruah hau hi. Revelation 21 paruk cun aa thawh i rian ka lim dih cang, kei cu Alpha le Omega, a hramthawknak le donghnak ka si ti. Rian ka lim dih cang ti. Na story hi a lim cang. A ot hlan ah a lim cang, a hmuh cia dih, a tuak cia dih. Isaiah 48. Listen to me, who I call, I am he. I am the first and the last. Keimah lawnglawng hi Pathian ka si, kei cu Alpha le Omega ka si ti. Nan chuah hlan in kan auh cang hna ti. Nan donghnak keimah ka si, nan ramthoknak keimah ka si ti. Zeitluk dah hnangam awk kan si. Harnak kan tong la maw tong, kan harnak tonnak hi kan donghnak a si lo. Ka zum hna seh tinak zawn ah a kan ṭhetnak zawn ah harnak hna kan tonter tawn. Kha tikah lungdong lo ding, a kan khamhtu si ṭhan, a kan chuahtu si ṭhan. Kan donghnak a hmuh caah kha pawl kha a kan tontermi si. Isaiah 44 paruk, Isaiah ngan 44 a hme paruk. Ralkapbu Bawipa nih hiti na ti, a hmasa bik le a hmadung bik ka si. Keimah chim lo Pathian dang an um lo ti. Pathian dang cu an kan chawn kho lo, zeihmanh an kan tuahpiak kho lo, an kan otpiak kho lo, an kan dihpiak kho lo. Ramthok le donghnak ka si ti ai tinak cu Pathian dang vialte nak le ka hmai ah a dir ngammi Pathian an um lo ti kha si ko. Sunparnak pekmi amah pakhat lawng, upatnak pekmi amah pakhat lawng, thangṭhatnak pekmi amah pakhat lawng, Pathian dang ka hmai an um ngam lo a tinak cu cu cu. A hmasa bik le donghnak hi kan Pathian lawng si. Ke Jeremiah ngan pakhat a hme panga paw chung i kan ser hlan ah kan hngalh i na chuah hlan ah kan thianter cang. Nangmah cu miphun hna ca i profet ah kan chiah cang ti a ti. This is promise ti khawh. Si na duhmi hi Pathian nih a dih cang ruangah cucu si na duhnak kha na thinlung ah vision in an pek, dream in an pek, mang in an pek. Kha kha thlau lai ci, mihter lai ci. A dih cangmi si kha. Businessman si na duh maw? Na thinlung an pek ma kalpi. Na zoh awk thei, na chim ding ruat, na kalnak ding lam kha thei, zeidah na vision, na dream si. Na nupa chung an ser hlan bak ah an thim cang kha. Atu hin nun chan ka chuah chan cu cu kei ka nupa chung ka chuah hlan i a ka thimmi ka 2014 in ka van theih atu kum 15 kum 14 ka rak phai. Worshipper, songwriter, preacher in atu hi cauk van chuah i cuticun tukum hi damte um cun December nili le ninga khi ka rian kaltak in Pathian caah full time in khualtlawn kei hi kai tim. Hi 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 ka nunchan ka chuah hlan i ka nupa chung i a rak ka theih cang nak rak ka thim cang nak kha mah hi si. Cucaah ka Jeremiah min ah hin nan min te kha van i chiah ve ulaw ti. Na chuah hlan in an thim cang nak um, a rak in hmuh cang nak um, an kalter cang nak a um. Jeremiah ngan 29 hme 11 na ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh. Vanchiatnak si loin thluachuahnak a si lai ti kha. Cucaah atu in umnak Malaysia si ah, India si ah, ral atu cio min si ti. Pathian nih an tinhpia cianak a um. Mah cucaah mah lawng nih hngalh. Chim duhmi cu na umnak harsatnak tu um lio na donghnak si lo. Lungsau tein hngak. Ruahchannak nei ṭhan. Na ruahchannak neihmi cu hi a si kho ti lo na timi kha nei ṭhan. Kan Pathian a dih rih lo. Jacob sinah a cungah ka van rel cang kha. Kan chimhmi, kan kawh chan, kan auh chan, kan kalternak chan, kan chiahnak chan hi ka dih hlan lo cu kan kal tak la lo keimah nih kan ot i kan dihpi la ti kha si ko. Cucaah kan Pathian nih an dihpi la, an otpi ca an dihpi la, a dih cangmi kha otmi si. Alpha lo Omega ka si tinak cu hramthok le donghnak. Na tha chia hlah na umnak kha a dih rih lo. Na thong chung kha a dih rih lo. An kirpi ṭhan la. Na sizung kha a dih rih lo an kirpi ṭhan la. Galatiang an pakhat a hmi hlei nga Pathian nih a ka zaangfah caah ka chuah hlan khan a ka thim i amah rian ṭuantu dingah khan a ka auh te. Galati mah he Paul nih ṭialmi si la a cung i zong kha Paul ṭialmi Isaiah nih no Jeremiah ma si ya Jeremiah hi prophet ding ah rak ka thim cang ka chuah hlan bak ka ti ka hi Galati han Paul silo Peter pakhat khat an sala kan chuah hlan bak an kan thim cang te Nathalinan timi kha ho nau dah si kha Jesuh a rak rat kai an vau i rak rat a khan ai lawm tuk Jesuh zei ti kha Khi a hlan lio i zei thingkung i thiam na tah lio ti hme ma ka rak kan hmuh ka ti a dang ah part 10 hrawng in ka chiah ma ka rak chim te la. Hi Jesuh nih hi Pathian a si kan ti kha bang na ka hlan kan rak hmuh cang ko cu ka thingkung tang rak um lio kha. Cucaah kan fem kan story kan si ding mi hi Pathian a rak kan timh lam a rak kan hmuh cia piak dih cang i plan a rak kan suai piak dih cang. Ka chiatnak si lo van chiatnak an si lo. Nan tha chia hlah u. Okay, cucaah a rian ṭuan ding ah khan ka chuah hlan bak in a rak ka thim cang te Paul le Peter nih te Salm 139. Ka chuah hlan in na rak ka hmuh diam cang. Salm 139 si David ṭial mi si ṭheo la te ka chuah hlan in na rak ka hmuh diam cang. Ka ca i na sermi ni hna cu na cauk chungah an rak i khumh diam cang. Hram an i thok hlan hmanh khan an i ṭial diam cang ti. Kha cucaah chim duhmi cu na story hi kan Pathian na dih cang. Kan tuah dingmi hi a dih cang. Kan chung i a kan ser bakhan kan chung a bilh dih cang. Si khawhnak ding, phak khawhnak ding, kal khawhnak ding, patria tampi ka chim cang kha. A thlarau a kan pekmi, a thaw a kan chuahhnawhmi, amah bantuk kan sinak, amah mui lo kan sinak he tling khitkhet tein kan chung hin a bil dih cang. Va khi a ser i va nih zuan ka duh lo tiah a ti lo. A zuan hau, zuang ding bak in a chung a bil. Nga nih ti chung um ka duh lo ti ti chung a chuah ca thi la zeicah nga a sernak kha ti chung um ding bak a ser caah amah nga a ser hla ti kha serpiak hmasat. Va ser hlan ah thli bak kha serpiak hmasat. Kha minung he kan ser kan si khawhnak dingah amah mui lo bantuk kan peknak thaw kan chuahmi hi kan chung ah bil dih ve tinak si va bantuk nga bantuk in. Si na duhmi na si kho bak. Businessman si na duh ma na si kho bak. A fiang tuk a thil sermi ah. Kan si khawhnak ding ah tu cu vision dream a kan pekmi cu mah cu cu Joseph bantuk khan. Tu vision na ka pekmi ka thinlung ah chiahmi ka van i fiang i kha si ka duhmi ka rak si kho thluahmah ko. Worshipper in, songwriter in, preacher in hi cak ka rak chuah rih lai le mi le peace. Atu kal cuahmah mi Pathian kong hi uk nga hrawng bak Pathian kong chuah ding ka nei. Jesuh kong uk nga hrawng chuah ding ka nei. Thiang Thlarau kong uk nga hrawng chuah ding ka nei. Vancungmi kong uk khat or uk hnih. Satan kong uk khat or uk hnih. Zumhnak kong faith uk nga hrawng. Belief zumh zeidah na zumh? Na zumhnak nih zeidah a zumhmi cu na zumhmi cu an action ter. Faith zumhnak, belief zumh. Zeidah na zumhnak nih a zumh? Uk nga uk nga hrawng ka chuah khawh lai. Thangṭhatnak pawl, thlacamnak kong uk thum uk li uk nga. Rawl ulhnak kong uk khat uk hnih, Atu hi uk 30 hrawng chuah ding ka nei. I damte ka chuah khawh ahcun vei ah library ah ṭha tein Laitlang ah ka tlung la. Library a chiah khawh dih ka vai zuam la. Mah hi a hnu i plan nganpi ka thinlung ah Pathian nih a ka chiahmi tuah ding ah hi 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 keimah ca bak a chiah tiah ka hmu. Keimah le keimah prophet van piu ning la ka zawn te hi ti. Cu hlan i a ka fialmi kha a van ka tuahpi thluahmah le ka kal thluahmah le tu hi a hnu bik se mah hi in ka ruah keimah ka feel dan ah le a dang hi mah hi ka tuah tikah a ka chap te hnga tak maw. Cucu cu plan nganpi uk 30 hrawng library chiah ding ah kan Laimi caah Lai he Mirang he tuah dih khawh kai zuam lai i translate duhmi an um ahcun hla ka tuah bantuk Falam in te Kawl hna in tangka phalh in tuah duhmi an um te hnga ma cucu ka rak tuah ṭhan te lai. Cucaah cun kan chuah hlan bakin ka rak in hmuh diam cang, ka rak in lim diam cang. Ka story hi na cauk chung an um dih cang ti Salm caṭialtu pa nih. A dang kan rak lan hna lai. Niruknak ni kha cucaah kan Pathian ni khat na niruknak ni a tuah dingmi kha a ruah hmasat te a ruahmi kha a lim i cun a awt ka ti kha. Cucaah tu hi ka zawn kan kal dingmi hi nikhat ni niruk mi a sermi pawl kan zoh hna lai i a donghnak in niruknak in ka rak ot la. Ei ca kan Pathian cu Alpha le Omega ka si ti ka dihmi kha ka ot ti ka otmi kha ka dih ti a ruahmi kha a dih i a dih khawh in a ot i a dih kha. Cucaah atu zong hi niruknak i a sermi nangmah le keimah a sermi niruknak a sermi hi zeitluk in dah kan biapit. Ninganak i a sermi kha nangmah le keimah caah niruk nilinnak a sermi kha nangmah le keimah caah nikhatnak i a sermi hi nangmah le keimah kan si khawhnak dingah nai fian ahcun life is simple ti ṭha tein rak ngai. Cucaah tu hi kei hna hi ka tu ka hla ṭialmi pawl hi ka van nolh rih hmanh ah hla ka ṭialnak ah zeitin dak hla kha nan ṭial cio nan kan share bal lo. How to write the song ṭha tein YouTube ah ka van chiah te la ka van ready deuh in. Kei cu hla ka ṭial ah hin a donghnak bridge hna in ka ṭial i bridge in chorus in pre chorus in var hna in ka va ot. Hei ca kan Pathian nih Alpha le Omega ka si ti. Cu hla ka ṭialmi ka ṭial tikah bridge hna in ka ruat tin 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 sala te le bridge bak in ka ṭial le ka ko. A cheu cu chorus hna in ka ot. Atu ka hla khan van ngai law chorus bak in music he ka lut mi um, bridge i ka luh mi um, var in ka luh mi um, chorus in ka luh mi um. Kan nih kan Lai hla pawl cu te varuan theng te ot ka ka Lai ruahnak kan Pathian ruahnak si lo. Kan Pathian cu a ruahmi kha a dih i cun ot. Chim duhmi cu hla kan ṭial ah a donghnak zong in ot khawh. Praise and worship kan hman tik hla kan si ka duh le a donghnak bridge zong in luh khawh. Chorus zong in luh khawh. Varuan theng kan hla sau awtu ti um lo. Varuan theng kan hla ṭial u awtu ti um lo. Kan Pathian hi Alpha le Omega si a donghnak i a dih i a awt i a awt i a dih mi si. Kha cu bang hna cu hla ṭialnak ah ka van in share ta hna. Bridge bakin kei cu ka awt. Chorus bakin ka awt. Var zong in ka awt ve ṭhiam. Pre chorus zong in ka awt ṭhiam. Khoika paoh awt khawh si. Kan Pathian nih a mui lo i a kan sernak, amah bantuk a kan sernak. Thil a awt i a dihmi si, a dih i awtmi si cu kan nih te how about you and me? Yes, we can do it. Ruah ta i kan dih hnu kan awt khawh ve. Cu ahcun a kan ser, cu ahcun a kan bilh kan chungah ti. Khe niruknak a sermi kan zoh na lah. Niruknak a sermi ah hin proverb hi phungthluk bia te ka van la ter 16 pali ah khan for hit for phot ti. Thil a sermi vialte tinhmi nei in a ser dih hna i cu tinhmi neimi a sermi ahcun a ṭha dih na ser na nikhatnak a ser i ṭha nihnihnak ser ṭha nithumnak ṭha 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 di di ko good a pek dih ko. Zei ruangah phorphawt tinhmi nei in a ser hna caah an ṭha dih. Ai tinhmi pakhat kan Pathian a sunghmi cu thingthei in eimi te kha cu ruangah cu a sunghmi ai tinhmi cu a sungh caah God purpose idea kha a sungh caah amah bak kha van kaltak in vawlei ah ra. A siangpahrang ṭhutnak pi kha kaltak i Jesuh in vawlei ah ra, taksa in a ra i harsatnak zong a ton. Benghnak a tong, vailamtahnak a ton, rawl ei a tong, thinhan hna zong a thin zong hang te, rawl zong ṭam ve, a ti a hal ve, ṭihphannak hna kha nei ve. Zeicah minung in nangmal keimah tlan duh a ra? A mak tuk ka zawn hi. Ai tinhmi pakhat te a sunghmi a ser hnawhchan kha mi pa nih thingthei ei ruang bak ah dakaw cu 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 a Pathian sinak pi bak kaltak in vawlei a rat ko cu harsatnak vialte tuan. Amah bak nih restore rak tuah ṭhan. Amah bak nih kan khamh ṭhan. Vailam cungah it is finished dih bak. A sermi hi this is finished a ti a dih i ai din bak. Vawlei zongah cucu a ra ṭhiam i is finished te vailam ah a dih bak i ni thum chung le zan thum chung te thlan ah a vai i din i a tho ṭhan. A biakin ṭhan. A dihmi kha a ot i a dih. A otmi kha a dih i a ot ṭhan. Cucu cu Alpha le Omega ka si tinak. Ke niruknak a sermi a hnu bik sermi minung kong zeidah minung a ser hnawhchan zei ruangah dah minung a sernak kan zoh lai zei ruangah dah mipa kha ser nang zei ruangah dah nangmah le keimah kha kan ser Phungthluk bia Proverb 16:4 Bawipa nih zeizong vialte hi amah ca i tinh ciami caah khan a ser hna miṭhalo hna hi harnak caah a ser hna ti. Miṭhalo hna mei harnak chuah te ding ah a ser. Hi vawlei hi kan Pathian thin hna tikah hninh a duh tikah Satan pa kha fial le Satan kut in harnak a kan pek, mei in a kan pek, lihninh a kan pek ti khawh te. Pa tei ah tampi ka chim cang kha. Cu tinhmi nei in minung hi ser. Atu minung lai kha zia chia tuk te Laimi kha Pathian zei a kan rel lo. Kan duhduh kan zoh kan duhduh kan tuah. Cucaah mi awng lai mi ṭhalo pa hmanh kha tinhmi nanmah le kanmah tinhmi chimh kan ngeihnak dingah kan lung kan thlennak a hman ti khawh si cu ka thil ser dan kha tinhmi nei in ser ti hna cu tinhmi neimi a ser ruangah a ṭha a ṭha a ṭha ti ti zei ruangah a ṭha ṭha ti khawh a lim cangmi kha aw ti a ṭha ṭha ti ti khawh a si cu ti Salm 145 hme 13 Pathian nih cun biakamnak a tuahmi kha zumh awk tlak tein a zulh i a tuahmi thil paoh kha an ṭha dih ti an ṭha dih ser dih cu a ṭha dihmi cu ti in buan chukcho na hrawh ṭhan zeitah pa te ka chim cang nangmah le keimah sual ruangah nangmah le keimah khuaruahmi ṭhat lo ruangah tuzan ah kan tuah dingmi kan ruahmi ṭha lo thaizing i kan tuah dingmi kan ruahmi kan thinlung put ṭha lo cu ruangah lihninh hna an ratnak ti an lianhnak mei kangh hna chuahnak covid hna rak tlaknak hi mah hi ruangah a si thil tuahmi an ṭha dih ko nangmah le keimah sual ruangah ka dangmah le keimah nih kan hrawh dih Phungchimtu a ngan pakhat a hme pahra hi pa tuan in pa tei tampi ka chim cang ka nolh rih dih lai. That which is already has been. A um ciami chung bak in a ser dih hna. Um ciami cu khoi an um a vancung pennak i ummi vialte kha auh hna i an hong lang. Nawl a pek hna i an hong i ṭhial. A chim hna i an hong i ṭhial i an hong lang i an hong si. A um ciami chungin miracle a tuahmi vialte sernak si loin miracle vawlei i Jesuh nih a tuahmi vialte zong hi a um ciami chung lawngte bak an a tuah dih hna. A si kho in a tuah dih hna. A um lomi umter lo, a um ciami bak kha a hman hna le takhan nga an neihmi, changreu an neih ciami te bak kha thla thluachuahnak a pek i lawmhnak bia a chim i a karhter ko. Ralca chung bak khan a lawngmi kha mitsur zu canter kho lo ti a rawnter hna cu ti um ciami bak kha mitsur zu a thlen ko. Cucu cu kan Pathian Alpha le Omega sinak hramthok le donghnak donghnak hramthok ka si ai tinak kan story hi a dih cang te a um ciami chungin nan fale um ciami te kha zohkhenh hna law khan Pathian nih thluachuahnak an pek hna la. Nan neihmi nanmah tangka nan thazaang te nan neihmi tangka te bak kha sipuayi tuahnak ah hmang ulaw te khan nan neihmi idea mi nih an tuah khawh lomi idea na neihmi te bak kha na thinlung ummi te bak na vision na dream bak kha Pathian nih thluachuah pek i um ciami bak khan ser i thluachuah pek an duh. Oh, glory to God, glory to God. Na ruknak a sermi minung a ser hnawhchan a ruang. Ka Ka zawn a tang deuh te hi ka van rel hmasat la. Minung a sernak Genesis a ngan pahnih a hme 15 zawn khan zoh ahcun cun Bawipa Pathian nih mipa cu a lak i Eden dum cu a thlawh awk le a ven awkah a chiah ti. Mipa a ser khawh bak khan a lak i a ṭhial khoi ah Eden dum ah. Cu a va ṭhial ahcun zei tuah dingah? Rian ṭuan dingah. Pakhatnak rian ṭuan dingah. Mipa an ser ah ka ser hi rian ṭuan dingah. Zei bantuk rian? Pawcawmnak rian kha number one ti ko usih ti. Taksa nungmi si kan taksa caah kawl hawl kan hau. Asinain Cu kan taksa kan kawl dingmi kha a kan serpiak cia cang. A cungah hin ka rak kir ṭhan te lai. Genesis a ngan pahnih panga paruk ah hin. Cucaah ka zawn ah puanh ka van duhmi cu mipa ser hi zeitu to work and keep it, cultivate, multiply, fulfill, fruitful, and blessing. Kha. Na neihmi tangka kha zohkhenh i karhter ding kha nangmah rian an pek. Adam hi Eden dum i a chiah hi rian ṭuan i thingthei kha cultivate tuah i non pek i ti toih i a par parter i a thei tlaiter ding bak kha amah rian. Tefa an pekmi a um ciami kha nangmah nih zohkhenh i mi siter ding, TV ah langhter ding, mi zapi zohter khawh dingah stage cungah dir dingah mi lakah i ṭhu sawh ding ah na fa kha an pe lo. Cucu multiply, cultivate, keep it, to work a timi cu si. Ka nolh rih lai. Na neih ciami na idea, na thinlung i an bilh ciami na chung a chiahmi bak kha nangmah nih phu lo i kha bak kha exercise tuah i i dream pi i mang i neih pi i vision i neih pi i ti toih i karhter i ṭhanter i theitlaiter i nangmah nih ei dingah mipi nih ei dingah mah cucu Adam Eden dum i a chiahnak suallam rianṭuan dingah a rianṭuanmi hmanh cu ṭhat dingah theitlai dingah kha a biapi taktak. Cucaah na nunchan an sermi hi nai theih tikah kha bak kha zohkhenh nangmah nih ti toih nangmah nih rawl pe. Part 4 ah Pathian cu thlarau a si also you and me spirit ka ti cang kha. A kan pekmi thlarau i kanmah nih ti toih ding, ṭhanter ding, rianṭuanter ding. Cu a kan pekmi a chung amah a mui lo amah bantuk a sermi chungah zeizong vialte hi tling khitkhet kan a bilh dih ka ti kha. Va a sermi cu zuang dingah a bilh a chungah um cia. Va nih lesson lak hau lo zuan dingah. Nga nih tilio cawn hau lo automatic in a chungah a chia a bilh. Va zong cu ṭhiamṭhiam a chungah a bilh. Minung kan chungah chiahmi hi a mak tuk tling khitkhet tein a bilh dih a chiah dih. Kha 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 nangmah nih rianṭuan pi ding, zohkhenh ding, keep it, cultivate it, multiply and fruitful. Blessing nangmah nih thluachuah nai pek khawh i naa zohkhenh khawh. Kha cucaah an ser chan nih thei zeruangah number one rian ṭuan dingah. Nungak hna na tlangval kha rian a nei maw zei rian tal pawcawmnak rian va si ah biaknak rian va si ah ram rian va si ah tuahmi a neih hau kha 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 na va ca thim kan chim na duh lung tuk khan va tim hlah nai palh la kha Pathian nih mipa serchan hi rian a neimi si hau mipa nih I love you an ti cun you have job takhan bal na mal mun ru nih a ti bal ka van i cawn ve mal mun ru chim mi I love you nan ti ahcun I love you too na ti hlan ah rian na nei maw? Zeidah kan tuah la? Hal. Dream na nei maw? Vision na nei maw? Zeidah in vat ning law kan tuah la? Zeidah kan bawmh la? Minu cu mipa bawmtu dingah ser ka. Ti kha bang hna kha ruah ding um minu caah. God bless you tinakin nu pawl kha Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek na Thiang Thlarau nih in fianter hram hna seh ka bang hna kha. Na pa kha na va ding kha tuahmi a nei hau, rian a neimi hau. Kha tikah na bawmh lai, ti na toihpi lai, nan zohkhenhpi lai, cultivate nan tuah lai, multiply, nunchan fulfill nan fulfill khawh la an ser caan na kha kha a cung teng ka rak kir lai ka ka zawn ah hin no okay lion van rel ning te lion a fiang do la Pathian nih vawlei cungah khan ruah a surter rih lo ramkung thlaici zeihmanh a khohter rih lo Ka nolh rih lai. A sermi nikhat ni niruk ni a sermi mipa serhlan vialte kha zeizong vialte ready tein a ser dih. Minung a ser rih lo caah ruah a surter lo i theipar an kho rih lo. Zeiruangah nangmah le keimah kan um rih lo. Zeiruangah mipa a ser rih lo. Zeiruangah minu mipa a ser rih lo. Malaysia khi Laimi tam tuk kan kal caah kan kal hlan ah khikhi thluachuah a pe rih lo. Zeicaah Laimi kan pha rih lo. Laimi kha thluachuah ka pek hna la ti caah Malaysia khi thluachuah a rak pek cia kanmah kal te dingah kan kal hlan vialte ruah a surter rih lo. A thluachuah ruah kan Pathian nih a hawl. Zeicah kan biapi tuk nangmah le keimah khattelei chim cu Laimi ti kho sih ti. Malaysia kal khi 1993 95 hrawnghrang khan a chuak i 95 hrawng bak khan kan Pathian nih a kut a samh i thluachuah a pek i Laimi ka khan tampi kal kei zong kal ve kum nga kum ve family kan zoh khawh hna ka khan Zeicah ka chim duhmi ka hin nangmah le keimah kal ding kan si lawng ah kan Pathian nih ruah a thluachuah ka kan thlak. Ka lei zong hi zuat hna tu sushi businessman an tampi khi sushi khi thluachuah kan Pathian a pek hnu lawngah nangmah nangmah le keimah kal ding kan si ruangah kan Pathian thluachuah a kut samh i kha businessman tampi kan chuak hi. Australia zong Europe zong kha cucaah Pathian nih minung nangmah le kan ser hi kan kalnak ding a lim cang. Atu harsatnak numnak kha na donghnak si lo na sizung chung umnak na donghnak si lo na thong chung umnak kha na donghnak si lo a ṭha deuhmi an tinhpiaknak um kirter ṭhan an duhnak um kha khan lung thleng seh ti an duh a lung fim seh ti an duh fapa tlau pa cu a lung hung fim i hung kir na lung fimnak dingah harnak hna kha an tonter test nak te Kha caah lungdongh lo ding. Alpha le Omega a sinak cu cu bak a dih hnu ah a auh. A dih hnu ah a lim. Joseph kha Egypt ram ah sal ah a thlah chung. Sal um cu har tuk la cu. Natein vision a pek, mang a pek, ruahchannak a pek. Israel mi kha Egypt ram in ka chuah hna lai ti Kanaan ram a timhpiak cia cang hna kha. Cuah tu ka van nolh rih lai na umnak atu na na umnak harsatnak na umnak kha na donghnak si lo ti kha ka pon duhmi a ṭha deuhmi an tinhpiakmi um damnak an chiahpiak cang na eidin an chiahpiak cang rian neih lo kong ah na lungre thei hlah rian in auh la zeicah na fem na hmailei kong a dih cang Genesis a ngan pakhat a hme 24 25 the sixth day na ruknak ke a thiam ti living creature according to their kind livestock and creeping thing sermi pawl ramsa industrial pawl kha niruk ni ah minung a ser hlan te hna khan a ser ve hna o minung a ser hnu a ser tiah 124 25 a langhter hleikua hleiriat ah khan hleiriat hleingan hleiriat karlak ah khan vawlei a sernak hna kong kha kan van zoh te la ti ka zawn hi Genesis a ngan pakhat 24 25 hin innzuat saṭil ramlak saram a phunphun le minung kha niruknak i sermi an si. Niruknak khan nangmah le keimah le saram hi a ser hna zei ruangah vawlei i ser veve mi kan si. Cucaah innzuat saṭil hna hi vawlei na ser ve hna ti kaan thaw chuah hnawh hna kan zoh te la. Genesis ngan pahnih hleikua pakul zongah khan langhter. Genesis ngan pahnih hleikua pakul ah hin God form animal form the duck. Cucaah vawlei khan saram an dihlak le va an dihlak kha a ser hna i mipa cu an min rak sak awkah a ratpi hna. Mipa nih min a rak sakmi kha an min ah hung cang lan kha. Tlak i sermi, vawlei i sermi kha saram zong an si ve, minung zong an si ve. Cucaah kan Pathian a sermi nih a ṭha a ṭha ti thil zeihmanh a ser ṭhan ti hna lo. Minung a sermi kha kanmah tein fulfill, multiply kan i tuah i fa kan nei thluahmah ko. kitchen ah washroom ah ihnak ah ti kenkip ah hotel ah ti kha bantuk khan saram zong hi anmah tein fanaih khawhnak veikhat a sernak hna hmun khan takhan a ṭha a ti takhan fa an nei thluahmah. Ti chung ummi ti nga pawl zong sawl vawlei in anmah tein ka khan ci na thlak takhan ser thluahmah ser ṭhanmi kan um ti lo kan zate. Phungchimtu pathum hlei kua minung thlarau cu cunglei a kai i saram thlarau cu tanglei vawlei ah a lut tiah aho nih dah fiang tein an hngalh khawh lai te. Ka han minung thlarau le saram thlarau chim. Cucaah saram hi tlak in a ser ve hna caah minung bantukin thlarau an nei ve ti hi fiang. An thlarau tu hi minung bantuk i a kan pekmi he ai dang ti khawh si te. Zakhat ah zakhat cu kan chim ngam lo. Natin Bible ah a langh caah a fiang thlarau an nei ve. Genesis ngan pakhat 26 God said, "Let us make our image of our likeness" kha minung tam tuk pa tuan in pai karlak a chim cang. Amah mui lo, amah bantukin a kan sermi cu kan chungah thaw kan chuah hnawh, a thlarau a kan pek. Cu thlarau a kan pekmi thaw kan chuahmi chungah cun si kan duhnak, phak kan duhnak, si kan duhmi vialte si khawhnak a bilh dih. Let me repeat. Nga cu tilio dingah a bilh piak cawn hau lo. Lesson lak hau lo. Va zong a zuang ding in a ser i zuan cawn hau lo. Minung a kan sermi kan chungah kan bil dih cu cu kanmah tein lak i i hman thluahmah dingah ka chung ka tling tein a kan bil dih. Kha. Cu lawng si maw si lo minung kha zeidah tang hin nawl a kan pek. Sermi vialte a hme he a ngan he in zuat saṭil ramlak vialte uk dihnak a kan pek. Nawlngeihnak a kan pek. Amah bantukin a kan ser. Kan future a zoh dih i a kan lim cikcek a story a cauk ah ai ṭial dih cang. Salm ṭialtu David nih chim kha. Amah mui lo mah bantukin a kan ser i kan future vialte kha a dih cang i a sermi vialte uknak a kan pek. Cu a kan senh lomi cu dum chung i ummi thingthei chiaṭha kha ei bak hlah ti. Nu pawl hna nan laifang i ummi kha na tlangval pek lo ding ka Pathian nih a senh lo. Nangmah nih khip i zohkhenh ding. Mipa zong cu ṭhiamṭhiam dum laifang ummi na laifang ummi kha na ṭhit hlan ah na ṭhit te dingmi na nungak ca sep kilveng na tongh ahcun sual si kha na nungak na pek ahcun sual si cang kha na tlangval na pek ahcun sual si cang kha Evi le Adam cu thingthei ei bak in ṭihnak phannak an nei i thingkung tangah an i thup. Ṭihnak phannak neihnak petu si kha kan Pathian nawl ngei lo chim ngei lo. Na cheuhra cheukhat kha misifak na umnak chat te ah pe nangmah nih ei hlah kha bak kha an halmi si kha. Ministry ka dir hnu kei ka cheuhra cheukhat ka pe ve ti lo keimah ca kai hman kai pumh tu a thawhlawm hi fangkul sawmnga zakhat ka pek. Hi chim duhmi cu kan i pumhnak te khan kan cheuhra cheukhat nak member kan sinak kan pek a ṭha te. Hi kei cu ministry ka dir cak ka ministry ah khan ka thil hmanmi khan tampi tangka kha va cam ah khan ka hman. I a dang in bawmh herhmi ka bawmh ṭhiam ko hna. Hei ca Pathian kan cheuhra che ko pek timi cu biakinn va pek theng kha si loin zakhat ah zakhat kha mah kha a ti duhmi theng si lo. Harsa mi bawmh paoh kha chim duhmi si ko. Kha cu uknak nawl a kan pek mah bantuk kan ser kan chungah a bilh dih si khawhnak, kal khawhnak, tlin khawhnak a kan senh lomi te pakhat te tu kha um te. Genesis ngan pahnih hlei riat mipa ama lawng um hi a ṭha lo ti. Nikhat ni ruk ni sermit a ṭha dia ti natein mipa sin a van phak i rian a van ṭuan i a busy tuk cang i a zoh i aw bawmtu herh ti ka theih. Cucu mipa ma lawng um a ṭha lo timi. Atu an ka ti lengmang mipa ma lawng um ṭha lo ti hi nupi nei cang an ka ti lengmang i pek mi ka hngak. Adam hi a rian ah busy tuk i ti mi kan Pathian a zoh cu aw ama lawng um ṭha ti lo i ti le nu bawmtu herh ti pek ti kha kha kei tu Pathian pek mi nupi ka hngak i ti hin music ah thangṭhatnak ah hlaṭialnak ah atu ministry ka rak dir le ti hin ka um i Pathian pek mi nu ka hngak ve bawmtu ka ministry ah ka bawmtu ding. Hi cucu ka zawn ah hin amah lawng um hi a ṭha lo timi atu keimah te lawng ka um lio ka tlanval lio ah to ko hi Kan Laimi ca thil YouTube ah ka save mi a tam tuk atu video za le 50 hrawng ka pha cang ka sermon chiahmi ka hla chiahmi pawl. Ahohmanh kha vision kan Laimi a pe hna lo. Hmailei ka van chim thluahmah te la zeitindah a ka hruai dan le a ka pek dan ka ti ka cauk chuah ding te ra ding mi tiang khan a mak tuk. Mah lawng um a ṭha lo timi cu mah khakha a si lo. Nunchan kai neih tikah keimah te lawng ka um lio hi a ṭha tuk ka single lio ah hin Laimi caah ka miphun caah ka family caah ka chat caah kan Pathian caah ka tuahmi tam tuk. Cucu ṭha lo ti si maw? No si lo cu. Nangmah te lawng um a ṭha lo timi sullam cu kan chim la. Nupi le na va nei na si nangmah te lawng na um caan um ko lo maw? Patung pawl nanmah te lawng nan um caan um ko lo maw? Kha ṭha lo timi si kha. Na nupi na fale na philh caan hna um kha kha ṭha lo timi si kha. Facebook ah minu pawl nan va na fale khoi dah na chiah hna na story nangmah te lawng nai langhter. Na rianṭuan ṭi hawi hna kha hmaan nai thlakpi na phawt kha kha nangmah te lawng na um caan si kha kha ṭha lomi si kha na family harnak na tong la kan Pathian duh lomi si kha kan Pathian nih vawlei a sek tikah kha bantuk pawl minung pawl kha a sek hnawhmi hna si nai tel ve sual la please don't do that. Mah te lawng um a ṭha lo timi pa ca lawng a si lo minu ca zong a si. Mipa pawl khual kan tlawng kan nupi le kan philh hna i kanmah te lawng kan um hotel ah kha pawl kha ṭha lomi. Nangmah te lawng thil ṭhalo video na zoh kha ṭha lomi. Nangmah te lawng na room ah na um praise and worship leader na si kha nai philh nangmah te lawng na um kha ṭha lomi. Khoika hmun ah dah zan ah na kal nangmah te lawng kha ṭha lomi. Thiang Thlarau nih in fialter hram hna seh. Cucaah ka zawn register ngan pahnih hlei riat ah mi pa amah lawng um hi ṭha lo, mi nu amah lawng hi ṭha lo. Mah te lawng video chia zoh hi ṭha lo. Mah te lawng Facebook i style ngai i tar kha ṭha lo. Cucu mah te lawng um ṭha lo timi te. Okay, Pathian thil sermi an ṭha dih. Atu khan ni ruknak i a sermi saram le minung a sernak hna kan va zoh hna te. Cucaah mipa a ser chan kha rian ṭuan dingah a rian cu ṭha tein titoih i zohkhenh i thingthei tampi tlai ding bak ah khan a sernak si. Ni khatnak, ni hnihnak, ni thumnak, ni linak, ni nganak, ni ruknak tiang ka van dongh ṭhan la. Alpha le Omega sinak cu a ruah i a tuak i idea na dih i a ot ṭhan i a dih. Tukha a dih nain ka ot i ka rak kir i ka dih ṭhan la. Nikhatnak ah a sermi hna lawng sermi kha zo i a ṭha ti a lung aa lawm kan Pathian kha. Hika zawn ah hin Isaiah 48, Isaiah 48, Peter a ngan pathum panga paruk hi ka van chiah ṭhan. Pa tuan in pa e tampi ka chim cang. Kan Pathian nih thil a ser tikah khan a chim, nawl a pek, a auh hna i an hung tling, a chim hna i an hung lang, nawl a pek i an hung phan. Te a kaa chung i mi bia bak kha nawl a pek i nawl a pek i takhan tlin chuak an rak um khoi in a vancung pennak ummi lawngte a um ciami lawngte kha auh hna um ciami lawngte kha a comment hna um ciami lawngte kha a chim i an hung tling. A um rih lomi nangmah le keimah le saram pawl tu kha a auh khawh lo caah tlak ai lak i a ser. Cucaah cun a zatein a um ciami chungin ser dih kan si ti kha fiang. Nikhatnak sermi ti le ti le thli le van le vawlei le ceunak a ser. Nikhatnak a sermi zeidah ceunak a auh. Van le vawlei a ser. Cu van le vawlei cu zeitindah a ser hna kha kan study ti lo. Cucaah cun Bible study hau ka ti lengmang nak kha. A bia in van le vawlei le zing vialte sernak tel kha pin kha kan chim ti lo cu. Kan study le kan thei te lo ai thupmi tam tuk Isaiah hna Psalm hna Peter hna an rak thup. Kha ni khatnak ah van le vawlei a ser zeitin dah ser? Van le vawlei cu kau hna tikah khulrang tein rak chuak te Isaiah ah ka van rel te la. Kha. Ceunak khi a auh a auhmi hi zeidah a si ti? And God say, let there be light. Van le vawlei ser khawhnak khan a herh bikmi pakhatnak kan Pathian auhmi cu cu the light. Jesuh nih vawlei ceunak ka si ti. Pathian cu ceunak si ti, a chung ah muinak um lo ti. The light a ummi ceunak hi dawi lengmang law Jesuh ah chuak. Johan ngan pakhat a hme pakhat 14 karlak na zoh ah kan rel ahcun mah hi the light kong lawng te nunnak ceunak taksa in vawlei ah ra kan chungah taksa in khua rak sa ti kan Pathian kai a chuakmi a bia in cu bia cu Pathian si cu bia cu minung si cu bia cu ceunak si cu bia cu taksa in ra hei ti pawl kha na hmuh la. Cu sernak vialte a rak otnak pakhatnak he a auhmi ceunak cu ceunak cu Jesuh Khrih. Jesuh Khrih in zeizong vialte ser a si. Bia kaa khat in zeizong vialte ser a si. Cu bia cu Jesuh si. Cu Jesuh cu bia a si. Cu bia cu taksa in kan sinah ra. Ceunak a kan pek, nunnak a kan pek. Nunnak petu cu amah Jesuh ṭhiamṭhiam. Cutikah nikhatnak ah a auhmi ceunak a si. Sermi vialte nikhatnak niruk ni tiang a sermi a kan herhmi bikmi cu Jesuh. Jesus is number one. Pakhatnak Jesuh te hla hna kan ṭialmi khi a hmaan tuk. Kan nunnak seh, kan i otnak seh, thil ser an otnak seh. Jesuh na nei cang maw? Thiang Thlarau na nei cang maw? Thiang Thlarau na nei cang maw? Na neih lo ahcun hi bialo na si lai hi vawleicung ah na herh bikmi cu ceunak si hi. Ka hin rilipi cu muihnak nih khuh ti, cu muihnak le ceunak cu ka hin a ṭhen hna ti. Ka hin Satan muihnak rianṭuannak zong rak um cang. Cu Satan he ca ṭhen hna zeicah um khomi an si lo ceunak muihnak. A cungah hin vawlei cu mui zong a ngei lo, pungsan zong a ngei lo ti. Nangmah le keimah kha zeidah kan ser vawlei in? Hi vawlei a sermi hi pungsan nei lo, muisam nei lo i a ummi si hi atu tiang. Mah te lawng movie na zoh kha kha muisam ngei lo, pungsan nei lo. Zu na va ding le na ri. Secheu na din na zu le na ri kha kha pungsan neih lo, muisam neih lo. Nangmah te lawng na nupi le na fale um lo Facebook ah style tak hmaithla ma kha muisam neih lo, pungsan neih lo. Na nu na va le na fale um lo nangmah te lawng Facebook ah style tak an hman nai thla nai phawt ma kha pungsan neih lo. Muisam neih lo, mah te lawng um a ṭha lo a ti lengmang mi cu mah cucu si cu. Pathian thinhannak na cung a tlung la kha rak i ralring. Cucaah na nikhatnak sermi ceunak a auh. Ceunak nih hi vawlei cungah decoration a tuah dingmi vialte, a auh dingmi, a chim ding, a comment dingmi vialte an chuah khawhnak dingah cu bia cu a hman. Cu bia cu Jesuh Khrih a si. Ka zawn han Kolosa ngan pakhat 16 Pathian nih van le vawlei hi a dihlak in Khrih thawng cun a ser hna i Khrih caah a ser hna. Cun nawlngeitu thlarau, uktu thlarau, miṭhalo pawl, khuachia pawl, Satan ti zongah ti ṭhawnnak thlarau hna zong kha amah thawng in a ser hna i amah caah a ser hna ti. Khrih thawng lo i sermi an um lo, bia thawng lo i sermi an um lo. Sermi vialte nih Jesuh nunnak kan nunnak hram kan herh dih. Pathian thlarau kan herh dih. Cucaah Jesuh na herh kan herh. Taksa i a nung i ruh a nei i thisen i hi vawlei a chiahmi nih hin number one ah kan herhmi cu Jesuh a si ti hi fiang. Jesuh na nei cang maw? Ka zawn ah hin a tang ah hin Pathian nih a fapa thawng cun van le vawlei cu a dihlak in amah sin i kirpi ṭhan kha a timh ti. Zeidah kirpi ṭhan hna la? Zei in dah a ser dih hna? A fapa a aumi ceunak in ser dih kan si. Cucaah a fapa a neimi kha a auh ṭhan la, kirpi ṭhan dih hna la. Pathian hi vawlei an chiah kan chiah hi kirpi ṭhan dingah kan chiah. Hi vawlei an chiah hi thil pakhat khat dih dingah kan chiah. Kan tuahmi record dingah kan chiah. Hmailei kan future ca dingah a kan chiah. Cu na dih cun an auh ṭhan kha si ko, lak ṭhan dingin an timh. Hell mei tla te dingin an ser lo. Cu ruangah van kaltak an vawlei a ra i a rak kan tlanh cu si cu. A nunnak a rak pek. A Pathian sinak a kaltak. A kan kirpi khawh ṭhannak dingah. A fapa in a ser i a fapa in kirpi ṭhan dih ding. A fapa in a umter hna i a fapa in kirpi ṭhan dih ding. A fiang tuk. Laimi kan van ṭha tuk sernak part 1 in part 9 Pathian kong kan kal min a tling kho tuk. Mirang zong ah ministry pariat hrawng ka dawi hna le an chim lai ka zum lo. Laimi a kan daw tuk YouTube ah zoh khawh dingin ngeih khawh dingin kan rak chiah la. Nihnihnak a sermi ti le ti a ṭhentu dingah a kuami van pakhat a ser te God call the expand heaven kha van le vawlei in dah ser kha a auh hna. Isaiah le Isaiah le Salm ah ka rel cang kha. When I call them, they are stand together te. Van le vawlei le van cu kauh hna i khulrang tein rak chuak te. Cucaah a bia na ser hna kan timi khan a bia sermi hna khan ti a auh hna i chuakmi cu van le vawlei. Zeicah khuazei auh khawh hna a um ciami auh. A um ciami lawng auh khawh an si. Um lomi auh khawh si lo. Kha nihnihnak a sermi te a kuami van pakhat in um seh tiah a ti i cuticun a hung a hung si. A tang i ummi ti le a cung i ummi ti cu a ṭhen hna. Van kua cu a min ah van tiah a sak i zanlei cu a hung dih i zan a hung um. Cucu nihnihnak ni kha si te. Nihnihnak ni ah zeidah ser? Ti a um ciami kha an rak chuah khawhnak dingah, an rak tlak khawhnak dingah ti in vawlei kha buanchukcho a tlak khawhnak hnga ding caah a kuami um i cu a kuami cun ruah an rak surmi hi si. Hakha hna ni 14 ruah sur i inn tampi cim kha te Pathian thinhannak vawlei a sak. Mi zei pawl ruangah chim a ngai lomi pawl ruangah nihnihnak sermi te a ṭha a te nithumnak sermi nithumnak in zeidah ser vawlei khan hung lang seh tiah nawl a pek the dry land. God called the dry land earth. Kha nithumnak zeidah ser dry land atu na umnak hi vawlei ro hi inn kan saknak ding saram pawl an tlonnak ding thingram pawl an umnak ding hi kan Pathian nih a auhmi si. Khoikan dah auh? Rili chungah ummi rili nih a khuhmi vawlei kha nangmah le keimah umnak dingah rili nih a khuhmi vawlei kha saram pawl an tlonnak thingram pawl umnak ding a auh i a rak chuak vawlei ro ah a cang i cu cungah cun khua kan sa tu hi saram he thingthei he nunnak a neimi pawl thingkung he cucu kan um kha a um ciami rili chung ummi kha a auh a um ciami chungin a ser hna um ciami chungin a auh hna. Cucaah na umnak vawlei hna hi khoindah a rat hi na theih hau hi ti. Pathian nih vantang i ummi ti cu hung khat hmun khat ah i pum hna sehlaw vawlei kha hung lang seh tiah nawl a pek. Kha vawlei hi khoika dah um ti rili chung ummi kha ti a reuhter i vawlei tu kha a rak chuahter i ti chung a rak chuahter a romi ah dry land ah i cang ko cu. Te rannak kal lai ni thum ni ah a sermi cu cangka cun cu vawlei ro a rak um cangka cun thingthei pawl a ser hna, niruknak ah saram pawl a ser hna, kha va a ser hlan ah ti a serpiak hmasat hna. Nga ser hlan ah an umnak ding ti a serpiak hna. Va ser hlan ah an umnak ding an zuannak ding thli a serpiak hna. Minung nangmah le kan ser hlan ah vegetable kan ei ding vialte a kan serpiak dih cang. Kan hmailei kan ton dingmi hi a hmuh caah a kan serpiak cia ding cang. Miṭhalo hna hmanh nih kanmah caah rak chiah hna zeiro kan lungthlennak dingah Pathian kan neih khawhnak dingah harnak kan tong tawn kan Pathian kan kawl ṭhannak dingah kan lung hong fim ṭhannak dingah fapa tlau pa cu khoika dah phakter vok rawl einak kuang ah va phak i a lung hong fim i kir. Kha nithumnak ah cun na sermi rawl a phunphun thingthei pawl sernak. Nilinak ah kha ka zawn han ceunak thlapa nika pahnih a ngan pipi te the two great light le star pawl a sernak na kha nilinak kan hmuh. Nikhatnak ah ceunak a sermi kha a sermi si lo a auhmi si cu nawl a pekmi si um ciami a fapa si kan ti kha ceunak kha dawi lengmang te kha ka dang ah ka rak chim te la. Cucaah nilinak ah hin ceunak bak hi atu i ceunak pawl nika thlapa arfi hi a ser hna maw ser lo zeitin dah ser hna a auh hna khoika dah an um i a vancung pennak ummi kha auh hna i transfer van tuah hna decoration van tuah hna hi zong hi um ciami ṭhiamṭhiam an si. God says, God call a chim a auh a um ciami an si ti ka fiang. Ke cucaah ceunak nganpipi pahnih hi a ser hna. Ni hi chun uktu ah, thlapa hi zan uktu ah a ser. arfi zong a ser hna. A tuahmi kha a zoh i a lung a si. Zan lei cu a hung dih i zinglei kha a hung si cucu nilinak ni a ti. Nilinak a sermi kha arfi pawl le ceunak pawl. Ninganak a sermi rili chung ummi saram ṭihnung pipi le ti lak i a tlongmi va a phunphun kha a ser hna kha. Ka rak chim cang kha saram pawl le industrialize ser hna vawlei in cu vawlei cu cu ti chung ummi sa ti chung i ummi ah khin non kan timi vawlei tampi um ti he hi a non mi a cawp cuahmi zeiset an pahnih panga panga paruk i a kan hruaitu ding ka van relmi kha ruah a surter dih lo asinain ti nih vawlei cu a phut rih timi cu vawlei tang i cu ti phutmi cu hi nga a sernak hna ding pawl Ti chung ummi compei pawl a sernak hna ding ah cu vawlei bak cun dawh a ser hna cu ti chung ummi vawlei non bak in a ser hna ti fiang tuk. Cucaah a ser hna ti top khan kan Lai nih a le how God create them kha khoi ka hmanh ah kan study kan tuah kan langhter ti lo. Cucaah ninga nak ah sermi hna hi living creature pawl ti chung i ummi pawl vialte kha according to their kind te cucun rili chung i a ummi saram thilnung pipi le ti lak i a tlongmi thilnung a phunphun le va a phunphun kha a ser hna te zeidah ser hna vol ti chung ummi vawlei non a pekmi ti nih a phutmi chung bak khan an chuak. Cucaah anmah tein ti chung ummi saram vialte kha anmah tein cu ti chung cun tefa an ti te an ti an ti te buang lakah lung lakah te non lakah te khan an rak chuak thluahmah ko cu. Amazing. Pathian nih zeihmanh a ser ṭhan ti lo. Pakhat a ser mi mipa pakhat Adam a ser i cu chung bak cun billion 17 18 mah tein chuah thluahmah si ko. Ti chung ummi zong cu ṭhit thingkung pawl a ser ti hna lo anmah tein ci na thlak i takhan a dih piak dih cang hna zecaah Alpha le Omega sinah kha a ruah a ruah i tin sina setin ka ser la ti a ṭha ti a dihmi kha aw ti a dih. Excuse me. Okay, pre-chorus, pre-ending hla lei kal bantuk cun te tu dihnak ka rak pha. Cucaah ka hin Pathian nih a bia in na ser dih na ti tiang lawng ka sel zeitin a sernak kan thei ti lo. Van le vawlei a ser ti tuk in Genesis 1 1 1 3 a ceri kan thei ti lo cu kha tikah hi ka bang hna i when I call to them they stand for together ti cu kha. Van le vawlei sermi hna hi a kut i sermi an si lo, a auh hna, a comment hna zei in a kaa chung i a chuakmi a bia in a kaa chung chuakmi bia cu ho Fapa Jesuh. Pathian ti khawh. Jesuh Khrih cu Pathian a si kan ti kha. Kha. Van le vawlei cu ka auh hna tikah zeiti khulrang tein an rak chuak te. Van le vawlei hi auhmi an si. Minung le saram hi tlak ai lak i a sermi hna ti chung ummi hna kha vawlei chung ṭhiamṭhiam i non na petu non ti chung in ti chung ummi vialte ser dih hna. Thlarau thaw nunnak thaw pek ve hna. Amah belte nangmah le keimah pekmi thlarau phundang tu an nunnak khan pek hna ti piang. Peter pahnih pathum panga Pathian nih bia a rak chim i van le vawlei kha a rak ser hna ti kha an i hngalter duh lo. Ka a kut i sermi an si lo cu van le vawlei hi bia chim le daw an rak chuah ko cu. Khoika in a pennak amah uknak chung ummi pawl kha transfer tuah hna, declaration na tuah hi vawlei hi. A chim hna i an hong tling, a auh hna i an hong lang, nawl a pek i an hong si. Na bia ka khat in zeizong te na ser timi album ka rak dih cang. YouTube ah khan Chin Hill Song Ministry of Canada na ka rak zau nu rak zau te rak ngai te. Beautiful song. Bible ka study i sermon a chuak a hlei vuang kha hla an ra. Hla i ka tial i a zat lomi tlai a hlei vuang kha sermon an rak ra. A um ciami chung khan kan tial hna. Um ciami chung khan kan karaih hna. Atu sermon 80 leng ka kal i mah hi chung lawng te ka thih tlan lo um ciami chung Bible ka chiahmi chung han lak lengmang chim lengmang thih hlan lo si ko la. Um ciami chungin kan Pathian nih thil si. Ke a donghnak pre-ending alpha le omega timi sullam ram thok le donghnak timi sullam nangmah le keimah kan ser hlan ah kan chungah a bilh dih cang. Salm ṭialtu pa nih Ka chuah hlan in ka si dingmi vialte, ka story vialte, ka sining ning vialte na cauk chung an i khumh dih diam cang. Ti cu na rak ka lim cang tinak. Jeremiah nih ka chuah hlan in na ka thim cang prophet si ding. Promise keeper kan tinak. Minung ka ser hna kanmah mui kanmah bantuk an sala tiah promise ai tuahmi a chimhmi kha a ot i a dih, a dih i a ot, a ot i a dih, a dih i a ot. Amah nih ot i amah nih dih, amah nih a dih i amah nih a ot. Alpha le Omega hramthok le donghnak, donghnak hramthok ka si tinak cu. Khuazeika na kalnak hmanh ah kan umpi lai i kan huhphenh zungzal lai. Kan chimhmi vialte ka tuah dih hlan cu nangmah cu kan kal tak lai lo ti. Pathian nih promise a kan pekmi kan zohkhenh hna la timi hi a kan zohkhenh bak promise si. A zungzal in nan sinah kum la tiah Jesuh nih a kan timi a zungzal in kan sinah um. Na hmailei i ka tinhmi cu keimah lawng nih ka theih a timi hi kan ton dingmi a theih cia dih. Harnak a tong te la ti a theih, chuah khawhnak ding lam a kan serpiak. Sizung chungah um te la le a zaw te la ti a theih i damnak a kan serpiak. Thonginn chungah um te la i ti kan luat khawhnak ding mi bawmtu ding a kan chiahpiak kha. Cucaah na thong chung umnak kha na donghnak a si lo. Chuah khawhnak lam an serpiakmi a ra lio na chuak te la kha an kirpi ṭhan te la ni inn ah na family sinah na Khrihfabu ah na sizung chung umnak kha na donghnak si lo damnak an chiahpiak cangmi a ra lio nai lak zia na thiam rih lo na hmang rih lo family sinah an kirpi ṭhan lai. Isaiah 46 na tar i nan thluak a par tiang ka zohkhenh na la ti. Nan Pathian ka si i keimah cu an kan ser hna. Nan Pathian ka si i keimah nih kan ser hna ti. Kan Pathian a si a kan sertu si. Kan ser hna nan duh paoh va tlong u ti lo. Nan tar i nan thluak a par tiang kan zohkhenh hna lai ti. Kan bawmh hna lai i kan chuah hna lai ti kha. Kan Pathian hi sernak tiang lawng in a dir lo. Zeicah kan future a dih cang caah a kan zohkhenh rih, a kan khamh rih, a kan chuah rih, a kan kilven rih. A zungzal i kan sin um ding bak ah a kan ser. Thluachuahnak a kan pek cia, kan herhmi vialte a kan serpiak cia dih. Salm 105 16 17 Bawipa nih mangṭam a tlunter i an rawl vialte kha a lakpiak dih hna tikah mipa pakhat an hmai ah a rak thlah. Cu mipa cu sal i an zuarmi Josef kha a si ti kha. Sal ah an zuar i sal sinak a har tein um. Natin thlah hnawhchan a nei a tinhpiakmi um. Vision a pek, dream a pek kha. Atu ah ral dohnak ah harsa kan tong. Malaysia tlaihkhihnak an harnak kan tong, kan donghnak si lo. A kan chiahpiakmi a ṭha deuhmi um ri ma kha hngak hna si. A nawl ngai hna si, a chimh ngai hna si. A thiangmi zoh hna si. Kan kalnak kha thiang seh, kan zohmi thiang seh, kan tonghmi thiang seh, kan eidin thiang seh. Duh paoh i tlong dingah kan ser lo hi. Thil pakhat khat dih dingah sali kan va um harnak kan tonmi hi kan lungfimnak dingah a kan tinhpiakmi um. Salm 30 a hme panga zan ah mitthli tlaknak um hmanh seh, zinglei ahcun lawmhnak a ra ṭhan tawn. Na harnak hi na donghnak si lo. Zan mui lakah harnak na tong, ceunak an chiahpiak, cu ceunak cu hngak, ceunak a ra la kha. Mirang nih but joy come with the morning ti zinglei ah ceunak a ra ṭhan ti, zinglei ah cun lawmhnak a ra ṭhan ti, ceunak a ra ṭhan, lawmhnak a ra ṭhan, hnangamnak an ra ṭhan, damnak an ra ṭhan, luatnak an ra ṭhan. Kan harsatnak hi kan donghnak si lo, a kan ser hnawh chan ai tinhmi um. Tinhmi nei na ser i miṭhalo hna hmanh hi a ser hna ti kha. Huatu na nei, kongceitu na nei, nangmah thlennak dingah, nai bochannak dingah kha miṭhalo pa kha an chiahpiak na kong ceih dingah. Hua cicet lai ci. David siangpahrang pa khan an theih la. Absalom a fapa ṭin a zaam. Saul a tupa nih he lung in vorh hna, cheh hna, chiatserh hna, kan thah lan ti David nih te hlah that hlah u, te hlah u. Pathian nih a fial men dakaw keimah thangchiat dingah, chiatserh dingah Pathian nih fial selaw kan theih ṭung lo ti a ngaihthiam kha. Cucaah miṭhalo hna hmanh kha kan lungfimnak dingah, kan i thlennak dingah te a rak chiah tawn hna. Cucaah kan harsatnak lio hi Ka kha khan a dih ding na si lo. Ceunak zinglei a ra ṭhan la. Ceunak rak hngak. Salm 34 hleikua. Miṭha nih harnak tampi an in tawn sihmanhsehlaw harnak an inmi chung khan Bawipa nih a khamh hna ti. Atu ka van chim he kan ai pehtlai ti harnak tong ding hrimhrim ah hin a kan kalter. Job kha harnak tam tuk tong a neihchiah vialte a fale vialte a nupi tang le cu a nupi te nih cun na Pathian cu vualpam law thi ko cang ti hoi. Kha. Cucaah Job nih zeidah a fiang? Job hi sernak ai fiangmi principle foundation ai fiangmi ti fiang. Hma rung i a thi dingmi ka si lo ti ai fiang. Harnak tonnak i ka bo ah a dih dingmi timi ai fiang. Ai khol, Pathian a thangṭhat, lawmhnak bia a chim. Pathian kha a thangṭhat ṭhan ti. Job kha Pathian kha a biak i a thangṭhat ṭhan ti kha. Cucaah kan harsatnak kan donghnak si lo, Bible rel ṭhan, thla cam ṭhan, Pathian kha upat ṭhan, thangṭhat ṭhan. Na Bible na relmi rak stop mi kha rak start ṭhan cang. Thla na rak cam lengmangmi nifatin te kha rak ot ṭhan cang. Na donghnak an si lo atu na donghnak pawl kha ti. Okay, ṭha tuk ring kan donghnak kan pha, kan lawm tuk. Thank you. Oh, thank you Heavenly Father kan lawm tuk ringhran na ram thok la donghnak Alpha le Omega na sinak kan ca na dih cangmi na kan chimh. Kan hmailei plan na kan chiahpiakmi na kan chimh. Kan chungah zeizong vialte tling khet te na kan chiahpiakmi na kan chimh. Kanmah um hlan ah kan kalnak ding thluachuahnak na rak kan pek ciami na kan chimh kan lawm tuk ringhran cucaah kha kan u kan nau kan hawi le kan Khrihfabu nih si ho kom vialte Malaysia ummi US ummi Canada ummi India ummi Europe ummi kan zate atu a kan chiahnak mun hi hinak ṭha deuh hmanh hi a kan tinhpiak rih ti a kan tinhpiak ciami a rak dihmi chungah ummi lawngte kan si. Cucaah harnak kan tonnak kan donghnak si lo, kan thongtlaknak kan donghnak si lo, kan ral dohmi hi kan donghnak si lo, Thantlang kan kaltakmi hi kan donghnak si lo. Jacob sinah zeiti kha kan kirpi ṭhan lai te, kan ral hi kan tei ṭhan lai, kan khua kan chuahnak hi kan kirpi ṭhan kan a kan kirpi ṭhan lai. Kan thong umnak hi a kan chuahpiak ṭha a kan chuahpi ṭhan lai. Kan sizung umnak hin a kan chuahpi ṭhan lai. Kan Malaysia harnak i tlaihkhihnak hin ram ṭhatnak an kalpi ṭhan lai. Cucaah a nawl ngai hna seh, chimh ngai hna seh, kan zohmi i ralring hna seh, kan din eimi i ral hna seh, kan tonghmi i ralring hna seh. Joseph bantukin vision neimi kan vision kan si kho, kan dream kan si kho. Si khawhnak dingah minung a kan sermi a kan bilh dih. Genesis a ngan 2 5 6 vawlei cungah ruah a surter rih lo ti Malaysia, India, Australia, US, Canada kanmah Laimi rat ding kan si caah ruah a surter cang. Atu hi a cu a thlahmi a thluachuah cu a comi kan si. Israel pawl kha Kanaan ram te ka philh hlah u ti, zeiin dah ka philh hlah u ti kha kan i pumh awk zong a si. Kan cheuhra cheukhat zong kan pek awk a si. Nu ngak tlangval hna kan laifang i ummi kha kan i um hlan ah tehter hna lo ding. Kan cheuhra cheukhat hi ei lo ding mah nih. Pathian nih a rak in ruah e an tinhpiakmi um, an ser hnawhcham um, cucu an dihpiak i tu an ot. Cu an otmi cu an dihter ṭhan la. Cucaah tui part 1 in part 9 tiang kan kalmi a donghnak part 9 cu tu hi part 10 le part 11 le part 12 tiang kal te la rak dawi ṭhan rak zuam ve. Tuni part 9 i kan i ipi ding kan i thawhpi dingmi cu Pathian nih an ser hnawhchan hi a dih cang. Cucu vanchiatnak si lo, ruahchannak, thluachuahnak, plan an neihpiakmi um. Atu na harsatnak mi hi khakhan na donghnak si lo. Te ka nolh rih lai. Na thonginn hi na donghnak si lo, na sizung na zawtnak hi na donghnak si lo, damnak an ra lio, luatnak an ra lio. Mipa an ser hi rianṭuan dingah rian an ra lio, thaizing ah an ra lio, hmaizan an lo, hmaithla an ra lio. Na rung rak dong lai ci. Ceu rak hngak. Muihnak i um peng dingmi kan si lo. Ceu a kan serpiak. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Glory to God, glory to God. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in nan cungah tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinzia thiam lo dinzia thiamnak hmu ṭhan u. Thlarau lei derthawmmi hna nih ṭhawnnak hmu ṭhan u. Taksa dam lo min damnak hmu ṭhan u. Nifatin te nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian a kan serpiak cang ciami nikhat ni naruk ni tiang minung nangmal keim a kan serpiak cang ciami hi a kawlhawl zia thiammi si ko, a hmuh zia thiammi si ko, a tinco zia le a hman zia thiammi si ko. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Thinlung thar thlarau thar nei duhmi na thar nei ṭhan u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si. A thihnak a thi ṭhan, a thawh ṭhan, a ka tho ṭhan, a zum lo rak zum ko tiah Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen. Glory to God.